Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam satu Malaysia, salam keberkatan, salam apa lagi? Salam daripada Borneo, ya, Kota Kinabalu, Sabah, Malaysia. Jadi hari ini alhamdulillah kita ada satu perkongsian di mana kereta ni ada satu kereta masalahnya bila dia jalan street saja dia tidak panas enjin. Tapi bila dia singgah-singgah atau jam ataupun dia sebelum pergi kerja dia cakap ononya katalah ononya street daripada rumah terus pergi tempat kerja, temperature tidak naik. Tapi bila dia banyak menyinggah-nyinggah, beli kuih lah, beli itu ini, temperature jadi naik. Dan dipahamkan kereta ini ialah baru beli 2 bulan Ono ni baru beli 2 bulan, catnya pun masih cantik di hadapan kita, mungkin kameramen boleh tengok. So aduannya adalah masalah itulah bila dia pergi kerja dari rumah ke tempat kerja temperature tidak naik konon. Tapi bila dia singgah-singgah ataupun banyak tempat dia ni ataupun dia statik itu kereta temperature akan naik. Tapi kalau jalan dia tidak naik. Kipas okey. Termostat pun okey. Jadi bila kita scan memang temperaturenya melebihi 100 derajat Celsius. Ketika dia sampailah dia parking. Jadi apakah masalah di kereta? Adakah simptom-simptom tadi yang dinyatakan tadi adalah masalah sistem pendinginan kereta yang bermasalah secara total, yaitu ada 8 komponen kan 6 komponen aku pun tidak ingat. Tapi yang pertama komponen sistem pendinginan kereta tu yang pertama sekali mesti radiator bagus, yang kedua mesti water pump bagus, yang ketiga mesti termostat bagus, yang keempat mesti fan motor bagus, yang kelima relay fan motor bagus, yang keenam ECT sensor bagus, yang ketujuh sistem enjin tu tidak bengkok dia punya head ataupun tidak ada masalah lain. Yang sistem enjin tu sudah bengkok overheat lah, maksudnya dia overheat. Macam mana mau cerita overheat ni adalah panas melebihi normal. Jadi bila kita scan kereta ni, kita tengok simptomnya seolah-olah termostat dan dipahamkan orang ni sudah beli termostatnya, sudah tukar. Jadi dia cakap bukan termostat lagi. Tapi simptom dia masa kita cek ini kereta, hos atas panas, hos bawah sejuk. Patutnya yang normal, hos atas panas, panas sikit, hos bawah suam-suam sikit. Begitu. Tapi masalahnya bawah sejuk, atas panas. Yang kedua, bila kita cek ini kereta, kipas jalan kuat. Dan setelah kita buat kajian seperti mana di video yang ni, kameramen mungkin boleh tengok video yang saya tangkap sebelum saya tukar barang tu. So mungkin sepintas lalu lah ya. Ini kita tengok. Kalau kita tengok simptom dia, kita buka hos atas. Ini enjin tengah hidup kena RPM macam 2000 ke 3000 baru ada air keluar sikit. Kameramen boleh nampak sini ya. Ya, kita tengok dia RPM tinggi ya. Tu baru dia keluar. Yang normal sebenarnya tidak payah di rest sampai 3000, tidak payah. Kores dia 980 pun okey sudah, tidak sampai 1000 pun dia mesti keluar air, cuma tidak kuat. Tapi ini kau tengok ni, dengar bunyi enjin tu? Sudah. Tuh. Lagi. Adakah dia radiator sumbat? Adakah dia water pump masalah? Ataupun termostat sumbat? Ataupun ada berlaku masalah leaking tempat lain kah? Mungkin hose bypass ke apa? Ataupun ada kebocoran lain. Jadi bila kita cek kereta ini tiada kebocoran dan orang tu dipahamkan dia sudah ganti termostat dan kita masak balik termostat, betul ke terbuka? Ternyata termostatnya terbuka. Ya. Terbuka sini. Ini siring ini. Yang terbuka tu bagi tengok yang terbuka. Ya, yang terbuka ya. Jadi termostat yang dinyatakan sini terbuka ya. Terbuka. Jadi saya cari dulu laser saya sekejap, hold dulu. Oke, kita tengok sini ya. Ini saya pakai laser saya sendiri. Kita perhatikan di permukaan ini. Permukaan ini ya, yang tepi-tepi ini mesti terbuka. Ini di celah. Ini nampak terbuka nih. Ada ruang tuh. Nah, itu terbuka tuh ruang. Ada rongga-rongga nih. So, apa yang dia ganti itu betul lah terbuka. So, kita pernah kena case Viva hari itu dengan ada beberapa kereta dia cakap sudah ganti, tapi rupa-rupanya termostat yang baru dia beli itu pun problem. So, kita pegang hos atas. Ini hos atas kameramen mungkin boleh ke sini. Ini hos atas, ini adalah bahagian isap, hati-hati. Ini bahagian isap. Ya. Yang ini adalah bahagian
pump ataupun nih. Jadi kameramen boleh ke sini tengok. Nih hose atas, hati-hati ya, ini hose bawah. Nih, hose bawah, nih. Kameramen boleh nampak nih? Ini hose bawah, ini hose atas. Hose atas adalah sedut, yang ini pump. Maknanya air daripada yang panas, paling panas di sini. Setelah panas dia akan disejukkan oleh fan motor tadi. Fan motor yang ini. Fan motor yang ini. Ini fan motor, dia akan pusing nih. Sekarang ini sudah kita ganti, so problemnya apa ini kereta? Sekarang ini dua-dua panas Tahu saya sekejap saya tengok saya pegang dulu sebab ini mulai panas sudah. Ini panas, kita tengok fan sahaja sekarang. Kita tidak tahu apa masalahnya ini kereta, kita tengok scanner. Kita tengok scanner berapa bacaan sekarang? 91 kipas belum jalan ini kameramen boleh tengok sini. 91 Ini 91. Dia selalu hidup macam exhaust 95 buka. Dia akan pusing Kita akan tengok. 92. So masalahnya kereta ini tidak jalan adalah masalah satu saja, yaitu sementara kita menunggu dia pusing itu kipas untuk mengurangkan duration. Masalahnya ini. Masalahnya ini saja, yaitu water pump sudah masalah ya. Ini masalahnya ini bukan lagi apa nama istilahnya nih. Tidak aku tahu lah apa ini, macam digigit tikus, sudah besi pun dimakan oleh tikus ke dalam. Ini dimakan oleh air. Ini kereta mungkin sudah lama. Walaupun dia baru beli 2 bulan dari Yuska, tapi kereta ini berpuluh tahun sudah ini barang ini bekarat nih. Owner asal pun mungkin tidak perasan. Mungkin orangnya ini jenisnya yang dari kerja terus pergi, dari rumah terus pergi kerja, tidak ada lagi singgah-singgah. Jadi dia tidak berapa naik sebab ketika 80 kelajuan, angin gravity akan sejukkan tu blok walaupun rotation water pump ini tidak kuat. Ini langsung tiada dia punya blade hancur anu sudah bilang orang. Nah, ini kita tengok. Kita tengok sini. Nah, tuh. Ini boleh dikasih patah-patah lagi kesian. Nah, dia punya blade satu sini, dia ada 1 2 3 4 5 6. Anda ada sudah satu nih terpotong sudah. Hilang sudah. Jadi kalau yang asal dia, saya ada gambar ya, yang asal dia macam ni. Nih, coba ambil dulu tengok. Oke, kita tengok yang asal dia. Dia memang hancur sudah ya. Ini yang asal dia, ada gambar sini. Kita tengok asal dia. So kita nampak ya. Yang ini ada blade nampak, ini dia ada blade. Ini ada blade dia, nampak. Tengok compare yang di sebelah ya. Di sebelah ini tidak ada langsung giginya. Kalau orang tua ini umur 85 begitulah. Anda ada sudah rompong sudah kesian. Yang ini yang sebelah ini umur 19 lah. Yang ini 85. Habis sudah giginya semua. Kalau ada pun gigi palsu saya semuanya nih. Nih nampak nih. Dia sudah langsung kosong ini tengok. Beza tak dia punya dia ada 6 blade kan? 1 2 3 4 5 6 betul? Kita kira ini 1 2 3 4 5. Betul-betul enggak ada dia punya gigi sudah ini. Langsung enggak ada nah. Boleh di kasih lengkung-lengkung lagi nah. Mana boleh kita naik atas. Tajam mau. Jadi inilah dia punya keadaan faktor kenapa temperature naik. Ketika laju tidak, ketika slow baru dia sebab kenapa angin gravity akan sejukkan blok engine. Dan masalah dia sekarang adalah ketika laju oke, tapi kalau laju betul pun tidak oke juga nih. Tapi kalau dia singgah, dia jam, dia jadi panas sebab rotation air tidak. Nih, jadi faktor dia jadi begini ada banyak sebab. Satu, dia tidak jaga coolant. Yang kedua, dia sudah sampai jangka hayatnya lah. Yang ketiga, ini macam mana mau cakap, mungkin quality. Kalau kita tengok dia pakai brand JMB ya. JMB pun oke. JMB ni adik-beradik dengan Aisin pun ini quality bagus juga ya. JMB cuma mungkin ini faktor usia lah. Orang ini tidak jaga coolant kan. Sebab sifat air itu dia menghasilkan karat apabila dia berjumpa dengan besi. Sebab itu kenapa kita pakai coolant supaya air itu tidak menghasilkan karat bila dia bertindak balas dengan besi. Sebab itu perlu coolant. Ya, jadi ini dia tidak pakai coolant nih. Tapi yalah sudah 10 tahun barangkali lebih nih. Sekarang kipas sudah jalan dan berapa? 96 baru jalan. Kameramen boleh ke sini. 96 baru jalan ya. Ini kita tengok 96 baru jalan. Lambat juga ini kereta dia punya program. Ini semua dari isi lama-lama dia akan makin turun Daripada 95 dia turun kipas jalan. Sekarang 95 dia berhenti. Kenapa? Itu kena tanyalah engineer dia yang buat. 95 baru dia pusing. Jadi sekarang tengah kipas tengah stop. Ya. Tengah stop sekarang kipas. Kipas boleh nampak dari tepi ya. Kita akan tunggu kipas tu jalan sekali lagi ya. Kita tengok tunggu. Oke, ini 90.
sekarang kita akan tunggu betulkah 95 atau 96 dia akan pusing. Jadi untuk mengurangkan duration, kita akan coba hold dulu, tunggu dekat 95 panasnya baru kita akan sambung ini video. Dan kita akan try buka apa perbezaan video sebelum ini dan selepas kita ganti water pump. Walaupun idling, adakah tetap dia kuat menendang ini air. Tapi kita akan sejukkan lah, kita akan hold dulu duration supaya kita mau tengok. Ya, jadi itu saja, kita hold dulu, boleh? Oke, sekarang kita kipas sudah jalan dalam keadaan 96 96 video tu. Kipas ini boleh nampak kameramen. Cepat sikit pasal pandai mati tu. Okey, kipas jadi sekarang 96 dia jalan. 96 dia jalan, tu kipas jalan So sekarang kita akan membahas bagaimanakah keadaan status enjin. Enjinnya sekarang ada bui-bui halus Bukan kata dia totally bagus, tapi ada sudah tanda-tanda headnya ada sedikit problem. So kita akan tengok dia punya head gasket ni, kita tengok macam ada bui-bui lah, bui-bui sedikit halus, tapi masih boleh run sebab benda ini sudah lama sebenarnya temperature ni naik ni. Jadi dia biar water pump, jadi kita akan tambah air. Oke, kita akan tambah dia. Ada sedikit lah bui-bui halus tu, kalau kita perasan tu bui-bui ni. Tangan saya boleh nampak kah? Tuh. Ini bui-bui ni sebenarnya bui-bui ini ada tanda-tanda ada masalah sedikit lah. Masih boleh bertahan ke tidak, Allahu alam. Ini sebenarnya kalau kita tengok water pumpnya, dia sudah lama tau. Ini bukan baru kemarin, bukan baru 2 bulan. Kalau tengok status water pump ni sudah lama nih bekarat nih. Sebab itu silap hari bulan boleh jadi overheat. Gasket boleh bakar. Tapi masih boleh pakai kategori ini, tengoklah berapa lama dia boleh tahan. Dan water pump yang ini, kalau kita nampak water pumpnya duduk sini kita tengok di water pump yang kita baru pasang. Water pump baru kita pasang yang ini. Coba mungkin kameramen boleh nampak yang ini. Nampak puli besar ni, sinilah. Ini puli besar ni, di dalam puli tu ada water pump lah. Dan yang kita risau sekarang kalau nampak bui-bui begini setelah tiada leaking, kipas bagus, radiator sudah servis. Ini radiator kita sudah servis sebab ada besi-besi karat dalam, kita takut dan kita sudah ni. Cuma bui-bui ini menunjukkan ada sedikit compression daripada gasket tu boleh jadi juga. Ini bui-bui halus ni. Kalau bui-bui besar itu bui panas. Ini bui kecil-kecil ini halus ni ada campuran sedikit, sudah ada gangguan pada head sudah. Tapi masih boleh pakai. Yang besarnya okey. Jangan yang kecil-kecil ni, yang halus ni. Yang halus ni agak bahaya sikit. Ini adalah head gasket punya compression piston dalam ni. Mungkin dia gasket agak macam mau bakar sudah lah. Sebab ini barang sudah lama. Kalau tengok ni water pump bukan baru 2 bulan dia beli. Dia baru belilah 2 bulan. Tapi owner asal ni bukan 2 bulan ini. Berpuluh tahun berkali, 10 tahun kali, 5 tahun. Dia tahu lah ni kereta ni. Kalau begini keadaan dia. Mungkin 5 tahun kot. Tidak tahu lah, bertahun lah, bukan bulan. Jadi dia biar. Sehinggalah kita takut kalau dia biar lagi buinya lagi banyak nih. Ini menunjukkan head gasket sudah ada tanda-tanda mau rusak sudah. Kalau ada leaking okey, ada angin okey. Kalau tiada angin, termostat cantik buka, radiator pun okey, tiada leaking, masih ada bui banyak, boleh jadi head gasket problem. Puncanya dari mana? Puncanya daripada water pump sahaja. Ya. Jadi kita akan buktikan selepas kita ganti water pump, sebab kita nak kongsi di sini apakah masalah dia termostat, adakah masalah radiator ataupun water pump. 3 simptom ini sama saja dia punya indikator akhir, yaitu hose atas panas, ini panas, hose bawah sejuk. Tapi kita mau beza, ini water pump masalahkah, termostat masalahkah, radiator sumbat. So caranya mendeteksi macam tadi, kita akan matikan ini enjin sekejap untuk kita tengok beza selepas pasang water pump baru. Sebab nanti lain kali mungkin video ini menjadi kita punya rujukan supaya bila kita mendeteksi satu masalah, kita tahu oh ini masalah termostat, oh ini masalah water pump, oh ini masalah radiator sumbat. Jadi sekarang saya akan tunjukkan perbezaan sebelum dan selepas. Tapi saya akan sejukkan enjin ini dan kita akan minta kameramen untuk kita hold dulu duration supaya duration tidak terlalu panjang. Okey? Kita hold dulu, kita akan buka untuk sejukkan enjin dulu. Okey, assalamualaikum Mas. Sekarang ini kereta kita sudah buka. Kita sudah buka dan air ini kita sudah ni. So kita nampak perbezaan dia. Enjin tengah mati. Enjin tengah mati, belting tengah mati. So kita tengok ketika ini kita isi air pasal dia kosong sikit. Okey, kita tengok. Kita tengok, kita akan start ini kereta. Ya, kita start. Start kereta. Tak payah tinggi sangat kita RPM, dia terus otomatik dia air akan keluar di hose tu. Okey, hidup, kita tengok air dia akan keluar ke tidak. Tidak perlu kita rest Dia tengok, kita isi dulu air kosong, kita isi dulu. Nampak air tu? Nampak air, kalau water pump bagus, tidak payah kita rest
Ini ada nih. Nah, tidak payah kita rest, otomatis air akan keluar. Kalau kita rest lagi lah. Nah, kita rest lagi lah dia apa? Lagilah dia laju. Nah, contoh sekarang, nah saya rest kita, saya ke sini. Nah, tengok air keluar, kita rest. Nampak? Nampak? Panas ya. Supaya rest tinggi-tinggi. Itu hari kita rest tinggi pun dia. Tuh, nampak ya, itu perbedaan dia, Pak. Nampak? Nampak? Rest sedikit saja dia keluar, menunjukkan water pump bagus. Jadi sekiranya kita tengok water pump ada masalah dengan cara air adalah, kalau air tidak ada, gimana jadi motor lah kan. Jadi ini sekadar tips lah untuk kita mau tahu water pump masalah kah, termostat masalah kah, ataupun radiator sumbat kah, gitulah. Dia sentiasa ada air keluar walaupun dalam keadaan idling, dengan cara ada air lah. Kalau tidak ada air memang tidak keluar. Gitu. Ya, dia akan keluar. Jadi kalau kita sudah siram begini air, tetap air tidak keluar, dan kita rest tinggi betul baru dia keluar, memang suspek adalah water pump. Jadi itu saja yang kita boleh kongsi hari ini, insyaallah. Jadi berapa menit sudah, kameramen? Jadi 19 menit. Jadi apa yang menjadi tips kita hari ini ialah yang pertama sekali jaga coolant, yang kedua pastikan sekiranya ada simptom-simptom tadi itu, coba bawa pergi bengkel untuk mengurangkan kereta ini overheat. So kita akan matikan engine ini sebab kita tengah on. Jadi apa yang paling penting adalah kita jaga coolant, kita kena servis. Kita punya radiator setiap 30.000, termostat pun begitu, dan pastikan kita storage tank bersih, dan pastikan sistem komponen-komponen lain yang berkaitan dengan sistem pendinginan kereta ini kita jaga. Di mana setiap 50.000 itu kalau boleh kita suruh cek overall, yaitu general service kereta kita, daripada gearboxnya, engine-nya, sistem pendinginannya, ekonnya, semua kita minta dia cek. Supaya apa? Jangan sampai kita pakai itu kereta dia menyusahkan kita di tengah jalan. Oke, itu saja sekarang tips hari ini yang serba ringkas, yaitu kenapa kereta ini pergi beli sarapan dia naik temperaturenya, pergi kerja dan naik temperaturenya. Oke, jadi itu saja. Sekiranya video ini memberi manfaat dengan kita, jangan lupa subscribe ataupun like ataupun share ataupun komen jika mungkin Anda menghadapi masalah kereta seperti ini, yaitu ketika slow temperature naik, ketika laju tidak berapa naik. Dan orang ini maklumkan kalau pergi kerja lah saja yang dia oke, lepas itu beli kuika, beli mana-mana sehingga di kedai dia akan naik temperaturenya. Jadi sekarang ini alhamdulillah kereta ini kita dapat jumpa masalahnya itu hanya masalah water pump saja. Jadi itu saja. Sekian, assalamualaikum, thank you.